Sometimes there's no one else who loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves. There's no one I can turn to. And I know all the feelings that we shared are in the past. And I know your relationships are never meant to last. And I'll take some time, but I'll be alright. We're moving on. We're moving on. I know times are tough, but I've had enough. We're moving on. We're moving on. We're moving on. Sometimes there's no one else who loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves. There's no one I can turn to. And I'll take some time, but I'll be alright. We're moving on.よかったね、天気良くて。そっか、これ見れるか、私も。じゃあお疲れ。はい、おやっとさ。やっとさ。あ、美味しい。美味しい、美味しい。よいしょ。ごめん、こういう違う。でもよくうん、食べて。冷たいから美味しいと。だからほら、私たちがさ、先に曲がったじゃん。さっきバイクのおじちゃんたちが私たちが最初通った道を曲がって温泉に来ちゃうからね、やっぱり近道なんだよね。みんなどんぐらい近道かは分からんけど、じゃあ近道なんだな。甘いんだよ。甘いね。
いいわ、手袋。私のにゃ酢味噌入れてみようかな。酢味噌でやってみるか。じゃあ醤油とも食べるけどさ、うん酢味噌でも食べてみよう。せっかくやから。よいしょ。醤油でむくねえから。うまい。あ、うまっ。うまい。
じゃあ小引きをロックでいただきます。あぶー、おっとっと、合いすぎてこぼしてしまった。あうあうあうではぼつぼつ締めといきますかね。はい。普段もあまり締めなんてやりませんが、増本の辛麺で、トマト今日はトマト麺を買ってきた。トマト麺違うトマト味味の辛麺ということで、これから、一人前を2人で半分こということでね、ちょうどいいぐらいだと思いますから、はい、食べてみたいと思います。下ごしらえ。よいしょ。200と70ぐらい。よいしょ。こんなぐらいかな。少ないね。先にスープを作ってからね。よいしょよいしょ。これ買って食べても初めてやね。これでスープだけ作っておいて、これね、あったまるから。そうしたので、よし、これあれこんにゃく麺だよ。こんにゃく麺。こんにゃく麺。よいしょ。もういいかな。よいしょ。このまま麺を半分こしよう。ちょっとやけどね、半分ずつやったら。沸騰した。よし。ニラを。よいしょ。はい。うわ、2袋入れて大丈夫かな。入れるよ。辛麺だから入れるとね、中辛ぐらい。よっしゃ。はい、オッケー。出来上がり。早っ。はい、トマト辛麺の出来上がり。辛そうな匂い。匂いだけでも汗が出るかもしれない。うわ、お玉がちっちゃかった。はい、オッケー。じゃあいただきます。はい。辛いかな。なんかちょっともうポッポッポッポしてきた感じです。見ただけで汗が出たもんね。こんにゃく麺です。ヘルシーです。こんにゃく。あ、うまっ。美味しい。こんにゃくがいいね。あ、美味しい。美味しいね。中辛、食べれるね。俺でもいける。うまい、こんにゃくは。こんにゃく麺です。うまいですよ。
turned toward me and looked so weak. I've never seen you with such tired eyes. And everything we said we'd be, we just traded for a suit coat and a tie. And underneath the rows of trees, I will see you where the ocean meets the sky. Under your toes, the fire grows. You are ready for a different kind of life. You're shining bold, the wind is cold. You must return to the wild. You're shining bold, the wind is cold. You must return to the wild. Follow me down, there's no one around. Lay back and take your socks and shoes right off. That natural light is so damn polite, can make you feel just like you were young again. Standing underneath the rows of trees, I can see where the ocean meets the sky. Under our clothes, a fire grows. We are ready for this life of running wild. We're running wild. Underneath the rows of trees, I will see you where the ocean meets the sky. Under your toes, a fire grows. You are ready for a different kind of life. あと曲よ。お願いします。B。今日もカメラメイクしてごめんなさい。今日はいちごヨーグルト買った。ビエーのように。大丈夫そう。ちょっとゆるがったまだ粉が余ってる。はい。混ぜよるからね。じゃあガスをかけてもらおうかな。どれうまくいくかな。でほっとしたら朝ごはんないよ。よいしょ。ここの底に入れたい。これを入れたい。よし。ここひっついてる。よし、置いて。ほら。うまく入っていかない。よいしょ。難しいね。フライパンの上とか血が緩いのか。怖いよ。おー、成功。とりあえずは下がここがくっついてた。 OK だね。これでいいか今度。
じゃんはいいけどね、超ゆるすぎてね、ホットケーキじゃないよ。餅。ほあ、いつもと手が反対。このままいくかな。ほ離れてくれ。よいしょよいしょ。よいしょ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 。離れてくれ。で、とりあえずは形になったけどね。よいしょ。とりあえずは形になったけど。いいね。ちょっとゆるゆるで。オッケー。オッケー。はい。あと50cc。ほら、盛り付けもなまったもんね。いいや。よし。あ、その辺は適当に調合してもらう。オリーブ油と醤油と。じゃあ揃いました。はい。じゃあいただきます。いただきます。さてさて、これいつものホットケーキと思って食べないでね。ちょっと柔らかった、緩かった。欲を出してヨーグルト入れすぎた。あ、そうなん。欲張りやった。それを箸で食うっていうね。そうそう。なかなかないよ。手でつまんで食べられない。ベトベトするから。手でつまめないわけでもないけどね。でもよいしょ。もちもち感があるね。そう、すごいもちもち。味はいいよ。まあでもこれはこれでいいや。うまい。見かけは悪いけどね。うまい。あ、それを前に出して、スープを。よいしょよいしょ、ちょっと待ってね。少々お待ち。よいしょ。よいしょ。美味しいやん。いけるよ。